Haino hai koktwsal sanja jorao Yakhili Academy class 12 o rwng swrwngwi tongnai khoroksa sikla bara nogo sak sakno kotok sorwi thwimani patimung patikha. Thwinaini mung Thomas Koloi, patimung Khumulwng Vidyasagar amchaini koktwma. Abo hai patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha police. Formality obo ma khainai, obo khaiya sak ongya do, kisa dango to kisa buji rwdi. Formality obo khaina nangnai, alada kunu formality se do. Patimungno tei koktwmani bisingtwi saimankha, Ompini Thomas Koloi mungwi khoroksa sikla Yakhili Academy ni class 12 o rwng swrwngwi tongo hwnwi. Rwng swrwngnani bagwi Khumulwng amchaini Panthor Debbarma mungwi khoroksa borokni nogo bara tongmani koktwma. Phiyaba koktwsal sanja jorao hwnkhe Thomas Koloini mang kwthwi khachijak mankha bini bara nogo. Abo hai patimungno nukha hwnkhe no koktwma rohorjakha Radhapur thanani police tei nokni bororokno. Abo hai koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thang sogwikha police. Abo hai kheno phai sokpaikha Thomasni nokni bororok. Patimung thaio phai sokpaikha hwnkhe no nokni bororok chirikhogwi kaplaikha. Paithago police ni chaitokmung bai bara nokni togo swbaiwi Thomasni mang kwthwino tikhlaijakha. Phiyaba tamoni bagwi abo hai khe sak sakno thwinani nangkha abono twiwi mungsa siya nokni bororokno khobwi bini bayabrok. Patimungno twiwi Thomas Koloini buma sawi khwnarwkha. Koktwsal phungo no kok samani nok bara tei mobile recharge ni rangno twiwi. Aphuru bo mungsa kok banglaimani kwrwi hwnwi tei bini bwsla bui bai bo walai suklai kwrwi hwnwi. Tamoni bagwi abo hai khe thwikha abono twiwi mungsa siya hwnwi. Bini kunu kwrwi. Bo ano sao do, laptop nanai hinwi sao. Hingke ani rang 50,000 se. Ang jotono sai tong do. Hingke twma saka ma rinai da ma ang laptop naliya. Ano phone si pai risi, October mas nanai online tei ma hinwi sao. Buphuru sa, o kok hingke buphuru sa? Abo balok kha, kwdwma kaham si abo. Tini ni se tamo hinwi kok salai? Tini ni hingke ma, nwng ano rang bwswk kalang hinwi swngo. Nok bara bwswk kalang hingke 2500 babu hinwi saka ang. 2500 karo hinwi ang saka hingke no. Ma hingke 2500 hingke nok bara 2200 hingke. O mas hingke ani current bill bisi kai thangkha ta hingke somoi hingke to 120 rok, 170 rok wngo ta ani bill. Kok bangya, bini kaki songro hingke sini nang ani sereng ni. To bini kaka. Hingke bo tamni bagwi obo hai je suicide wngnani nangkha, tamo wansukmani? Siam, o no walaya. Ani cherai, bini kaka songni, bini Nini cheraini kuno hamjakma bwrwi rok tong? Ang abole saimaya. Ang abole saimaya. Hamjakmani bwrwi le tei tong kwrwi ang abole siya do. Bini phone no ang tangya. Ani phone hwnkhe ang bini babuno age rao ang oro thupai ya hwnkhe bini babuno kabui phaio. Kabui phaikha khe bini babu bai kok sarikha ma, babu bai kok sadi bani bono khlai rwo. Hwnkhe ang aswk ang tas mo ang porijak phano ang aswk bosok thwngna rwngya ta. Bosok thwngna. Hwnkhe agi rogo bo je Yakhil school polima jaga rogo kuno bulai lai rok hinwi kuno bulaima kwrwi, bulaima rok kwrwi na. Hostel o tong phuru phano swngwi mano. Yang tei khaksa phaising patimungno twi Thomas ni gana o bara tongnai bini bayap saka. Yang tei khaksa phaising patimungno twi Thomas ni gana o bara tongnai bini bayap saka. Bono koktwsal phungo mwkhang sunani phaiphuru simi se nukmani hwnwi. Asolo sabungno teibo nukya hwnwi. Paithago koktwsal sanja jorao Thomas no rang rwthai tongo hwnwi ringnani thangwi nok doga khulukya wngmani bai bara malik no sawi tubumani yagulo doga beser twi nugwi mankha bini mang kwthwi hwnwi saka bini bayap Mintu Koloi. Je nini dol thwiyo hwnmani, nwng khe bai khe saimankha puila amo sai khe. Ang bono, ani dol bono rang 50 rupees rwthai tong do. Hwnkhe call khaikha ani dol. Call khaimani call receive khaiya bo. Hwnkhe ano ani dol na phaikha ta, hwnkhe dogano aphuru manwi chai tongo. Hwnkhe doga togwi nai phaimani kunu response riya, hwnkhe ang yang nok malik rokno phai saphaikha ta. Tarpore khe yang sakao thangwi naikha. Tarpore hwnkhe ang kisa saka tei dogar saka tei kisa naimani boni totra o gamsa phanjak ta. Bwswk time rok wngkha na a jora? Aphuru 6:30 abo hai rokni time o. Tak saringni? Phung rok khe bono nu da nuk? Phung rogo khe between 9 to 10 ang bono je aswk nukmani. Tam khai tam khai tong ba aphuru? Bo yang brush khaina phai aphuru. Bo aboni pore nwng bono khe nukliya? Aphuru ang tei bono nukliya aboni pore o. Tukuma rok khe nu da nuk? Tukuma rok nukliya. Ang bo thui tong ani room o. Tini Sunday ang bo rest nai tong. Nwng je nukmani, bono sarigo bophoro bo time rogo nukha na sarigo? Ang sarigo to bono tai nukya, direct aro room o simi nuk bono totra o gamsa phanjak simi nugwi kha ang tei sari rogo bono kokma tai nukliya. Kokma saya? Hwnkhe? Kok da ma saka bo bai? Kokma saya. Kokma saya na? Kokma saya. Hwnkhe obono swkang bo kebo kebengmung walaimung rok to tong? Walaimung rok tang. Nono sar sa? Saya no bo. Nwng bai room gana da? Ang bai room gana, just chwng one step hwnkhe nuklai tong. Gana gana naisilai tong gana no. Aboni logi ono nok bara malik Panthor Debbarma no sungjakmani yagulo sawi khna rwkha. Thwini Thomas Koloi belai kheno chwrai kaham hwnwi. Khoroksa bai bo walai suklai wngmani kwrwi hwnwi. School ni phaikha hwnkhe poriwi nogo no tongo hwnwi. Abai khe sak sak kotok sorwi tamni bagwi thwikha mungsa siya hwnwi kha khamjakmani kok sakha. Abo actually tini phungni simi ang sai khna rwmani. Phungo chwng to tini roibar, hwnkhe bachakha, 7:30 rogo bachakha. Hwnkhe bachaui aphuru chini chwng tini girja thangna nango hwnkhe ba girja to chwng NIT o khaio. Girja thangna nango hwnkhe jani potrija khai chini chwng mai twi chaui aphuru chwng girja thangkha. Koita rogo girja thangna nango? Chwng 9:30 o girja thango. 9:30. Hwnkhe girja thangwi yakui phaikha, hwnkhe chini oro mistri khoroknwi tongo, samung khairwi tongmani. Hwnkhe samung khairwi bong bai kok sai tongkha hapungno. Hwnkhe aswk nok bara tongnai rok ba, chwrai rok ba pori tongnai, Yakli o pori tongo. Aswk khel khaiya ta. Okra borok class 12 pori tong tabuk. Class 12 chwrai rokno aswk naina nangya bwle. Hwnkhe omo hai kheno borok olo hwnkhe chwng ani ang paikha. Nayangkho labour rok bai kok sai sarik wngkha, sarik wngmani pore hwnkha hwnkhe o Mintu. Sarik bwswkni bwswk time wngkha na aphuru? Ko thaising sarik 6ta, 6ta digi o Mintu phai sapai. Bini roommate ta, bini room wngkho, bini room gana tongo bo. Emne norok tini roibar girja thangwi kiphil phuru khe bwswk time wngkha na? Chwng girja thangwi kiphilmani 12:30, 1ta tam khna. Aphuru khe kebo no nukya phataro? Phungo je norok phungo twi tuklai phuru ba brush khai phuru rok khe bono nuda nuk na puja? Nukya na? Nukya. Hwnkhe 6ta digi o phaiwi ring phaio, dara dara phaigidi Thomas wngkho thumani sichaya wngwi tongkha. Hwnkhe tamo se wngwi hinwi uanakha ta chwngbo. Hwnkhe bo to aswk wngkho thango phaio wngwi tongo, mamui songkha hwnkhe mai chakha hwnkhe bo ongkhoro. Bini bo, bo ekdom chwrai kaham. Bo bini bo mai chao, porio, room o tongo. Bo amtwi khe tongnai jat borok thanda ekdom. Kuno jaga beraiya ta? Kuno jaga beraiya, borok kaham ekdom. Omo hai chwrai kaham no ang amtwi nukmani ekdom aram nangjakliya. Hwnkhe hwnkhe ang o je Mintu phai sapaikha, sarik 6ta o, hwnkhe 6ta phai sapaikha hwnkhe ang thangkha. Aphuru khe kuno light rok rijak da bini room? Bini room kuno light rijak kwrwi. Hwnkhe ang thangkha, borok ba chwrai ba Mintu songmani thangkha. Thangwi doga sojak bisingtwi. Hwnkhe thwi tongo, hwnkhe chirik wngkho doga bukha ta. Hwnkhe doga buwi, Thomas, Thomas hinwi sochakha. Kuno khoj khobor kwrwi. Nila rwngjak. Hwnkha hwnkhe chini doga, a doga o kisasa gap tongo. Hwnkhe a gap tongmani, a gap o, gap no, gap tongma twi khe ang torch thonwi, hwnkhe a Mintu hwnkha hwnkhe saka kai nahakha ta. Hwnkhe a jora hwnkhe bono gamsa bai duljak nukha ta, mane phasi chajak nukha ta. Omo hai ta. Aboni pore khe norok guardian no ba thana no saharkha bahai da? Aboni pore khe chwng, aboni pore khe chwng thana no sahoka. Guardian no phone khaitwi twi no, mane phone o line o guardian no call khaitwi twi no chwng doga buo. Guardian no chwng call khai pai line o tongtwi twi no doga buwi chwng ko. Hwnkhe aphuru chwng loge loge guardian no dati phaigidi, dati phaigidi hinwi sakha ta. Hwnkhe aboni pore thana no call khai kha. Omo hai khe. A patimungno twi police sawi khna rwkha, borokni thani kaisa koktwma sokphaimani khoroksa chwrai room ni doga khulukya wngwi tongkha hwnwi. Patimung thaio thangwi sogwi nugwi mankha a chwraini khachijak mang kwthwi. Aboni yagulo mang kwthwino tikhlai postmortem ni bagwi rohorjakha Agartala GB sakham nogo. Phiyaba sak sak de thwikha eba bui bai de bwtharjakha, postmortem paimani yagulo no sawi manai hwnwi sakha police. Chwng sanja jora khobor mankha kaisa, chini oro ko, Bidyacharan para o, cherai khoroksa class 12, Yakli Academy class 12 o pori o, bo doga khulokya wngwi tongkha. Bini pore chwng oro sokphaikha, guardian no twiwi chwng bo doga khulokmani pore bini mang kwthwi mankha. Tabuk bo mane hanging position o mankha, tabuk chwng bini mang kwthwi recovery khlaikha. Tai AGMC o rohor tongo chwng, eko postmortem khlainai. Sir, nok rogo rok manna phatar rogo? Nok bisingo, bisingtwi doga sojak. Koita tam rogo je thana o khe khobor soi? Ko prai 6:30 rogo mankha khobor. Ki bo khe sak sak da thwikha tam bo hai rogo? Abo tabuk chwng aswk kuno saimaya kho, tabuk just recovery khlaikha, abono postmortem ni bagwi rohor tongo. Obo complete khlaiwi chwng joto. Sir, o chwraini mung rok mano ma? Bini bumung khai Thomas Koloi. Boyos 19. Para boro? Para khai bini Tuisan para, Ompi Nogor. Asalni patimungno nugwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha uanamung tei kwmangmung. Abaikhe khoroksa rwng swrwngwi tongnai thwimani patimungno rwgwi nokni borokni logi logi bayabongni bisingobo nukjakha kha khammung. Abo hai khe rwng swrwngwi tongnai sikla siklirok sak sak thwimani patimungno twiwi achaijak tabuk dal bidal swngmung. Khumulwngni simi Surojini kokthum chini khorang.